nóng cứ cái ná trong bên chọn tụng niệm tụng lọp sa sơn á nó bên chọn nó thân ác chiết hay nó còn ra chiết cứ ưu thì à thì còn bài mi nè chứ nhưng bên chọn à được bằng sa côn mà cái ná miền tụng niệm chứ hay cái liên tụ lỗ hốt cứ dừng bên chọn chứ là bây giờ của miền phong và giỏi cái hà tha dừng thơm mới bàn tròn tròn thế này chúng á mà ហើយទៀតហ្នឹងហើយថ្ងៃមួយនោះជាថ្ងៃឱកាសញាតិញោមក៏ជាពិសេសវត្តមានតំបន់តែមួយគាត់ចាប់បាញ់ព្រួយម្ដងបានបាញ់បួនប្រាំហ្នឹងណាជាងហើយវាអាចទៅអាចថាញាតិញោមក៏ឧទាហរណ៍ប៉ាប្រថ្ងៃអន្តរជាតិថ្ងៃសិទ្ធអន្តរជាតិគេពួកគាត់បានឧទាហរណ៍ទៅនៅប្រទេសវៀតណាមណាលោកថ្ងៃសិទ្ធរួយវិញគេអាចសម្រាប់ដែរកន្លែងខ្លះគេសម្រាប់ទៅមិនទួតទៅទេ ហើយគណៈឃើញដល់ទឹកសិតនារីជើងតាមក្រសួងគេធ្វើដែរខាងរដ្ឋណាអញ្ចឹងហើយយើងរើសចំថ្ងៃអញ្ចឹងទៅវានាក់តែសម្រាប់នេះក៏អាចចូលរួមច្រើនអ្ហាហើយមួយទៀតយើងព្យាយាមបច្ចុប្បន្នរឿងជើងទៅល្អគ្នាមិនអាចឃើញថាសំខាន់សម័យឥឡូវបច្ចុប្បន្នហ្នឹងតែធ្វើទាំងថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យទេមកពីដើមទីថារដូវប្រាំងយើងនៅខ្មែរក្រមយើងក៏ឆ្លេះហេលហើយដែរ แต่ปัจจุบันนี้ญาติโยมก็ทั่วมีการงานคลางรูปจักรูปนี้จึงให้โยมตัวตามสัตว์ថ្ងៃได้ก็เฮาថ្ងៃสําหรับอันตรายชีพยังก็ซ่อมให้คุณนึกยังบังกัดประชอบให้ศาสนาจึงอย่าให้ยังเลือกกับថ្ងៃนี้เจอថ្ងៃมหาบังสกูลสังฆเทียนยังบ้านตัวโจรวมให้ญาติโยมน้องๆภูมิสรพังเอาเตียเฮาที่ภูมิจัดได้จึง ที่การณ์ไหนไปเฮ้ยขยุงคณะที่ออกอะไรนึงถ้าเป็นดาวหมอก็ครอบทัวรวมน้องหวานน้องได้ปัจจัยเนี่ยโยมน้องน้องภูมิน้องตัดมาบานโจรวมจึงให้เลือกนึงขยุงคณะขึ้นก็เจงสเตียโดยที่โยมคณะก็เลือดดำเนินจึงก็เจงสมบัติน้อยให้เจงสมบัติขยุงคณะผลิตเมื่ออาศัยได้สมบัติเพื่อเพื่อทำเงินปักปอลีทางอีเต้ปัจจัยจังไรไม่เพื่อพวกอาญาทอนั่งตัวรูปโอสมบัติกันจึงให้ก็ครอบทัวกาข้างรอดได้ต่อ nhôm mà nặng lắm cắt thua thua bầm rờ rọt nó tròn chân lắm à cắt khang có thiên này đi nữa giờ tha hội phụ nữ đó à chứng thấy cắt đơn cái cả chứng tâu cắt mình chỉ ngày mất cắt chặt sầm bật hay sầm bật nó cần ông này thua thua sang cắt thiên ấy nhưng mà hà bằng sự cố đấy ấy họ trả bầm phát cứ rụp rụp ốc nhá chia lược đồng bốn nổ đồng quạt này ha à, thứ ban tật ไอ้ขยงกระนาเสนอได้เนี่ยโยมหนาเมียนสเทียก็ร้อยไอ้สร้างรูปสำนักพระเกศวะตั้งสลาเตียโตกันเลยนู้นกันเลยโอเมียนสารสำคัญหนาหมวยเจียเวียนเมียนตักตองให้น้องออกหนาพ้องโดยเจียภูมิจ่าเพลิงนึงคือเจียภูมิกับหนาประปาภาริยารบาออกหนาคือใหญ่เพื่อนน่ะไอ้กันเลยนู้นก็โนโนโกนจ่าวะสักเชียบออกหนาโนนึงมากับปลัว จึงให้เชี่ยวกลางมวยบานรูปรูปนี้จึงดักดังวัดเมื่อท่านเนี่ยโยมนาคุณเจ้าอีโจสักเชี่ยมออกงานสร้างรูปอ่ะคือโยมกันนะสร้างต้องไทยปรามเหรียญอ่ะคือโยมกันนะเชื่อท่าเบอร์เนี่ยโยมนี้สร้างให้ไปเคลียร์วัดดักนักสลาเตียนต้องกรอเตะท่าไงซอยท่าไงยิงจึงไอ้ให้ท่าไงกรอเรื่องไอ้ดึงดอกเนี่ยโยมกันดาเนี่ยโยมโนกราบเทกัด មកឧទាហរណ៍ញាតិញោមមានសាច់ឈាមនៅខ្មែរក្រមហ្នឹងក៏ក្រោយក៏មកស្រុកមកយីលេងហ្នឹងក៏អាចឈាមចូលទៅហ្នឹងបានគ្រប់នៅវិញ្ញាណខណ្ឌបានគ្រប់នៅពលឹងដូនតានៅកន្លែងហ្នឹងជាពិសេសអុកញ៉ាគឺជាមហាវីរៈបុរសខ្មែរទួលទៅហើយយើងនិយាយចំគឺហៅថារត់រត់បុរសហ្នឹងណាមកពីខ្មែរកណ្ដាលក៏អោយតម្លៃ គាត់នឹងជាមហាវីរៈបុរសខ្មែរដែរចឹងហើយសារៈសំខាន់គឺកន្លែងនោះរបស់មានលៀបណាបានកើតនួនលែងគេហៅថាស្រុកកំណើតរបស់សិទ្ធឈាមរបស់អុកញ៉ាចឹងហើយទៅសុបីខ្ញុំកណាដល់ជិះខ្ញុំកណាក្នុងមូលឋានៈភាពហ្នឹងມັນបានដល់ចំហ្នឹងមកពីការដាក់បងរបស់អុកញ៉ាហ្នឹងມັນតិចតួចទេហើយក៏ទុកធៀបសារទុក ไปในตรงนี้ตลอดยังน้องได้ใส่กระดาษดูไอ้ขยงกระนั้นยังจึงจะเนี่ยโยมน้องขึ้นมาภูมิจัดได้กับนี่ไอ้
đôi chân cả đây bay mi nia hơi nè khi chúng ta thủ tỏ là cách khó cách nôn cả đá nè cách nôn cũng đeo phát hào bạn chọc nó à ta xanh nhắn nó luôn chứng hay ná mà mùa tên áp tiếp hay khi chúng ta đơn ta chả chả có đó cách cầm rõ nè chưa có xếp bạn cụ tổng chiếc nó mắc luôn ngay đấy nhưng nó có rõ mà nó không tin đấy con tên nhiệt nhuồn xâm lãnh cái lệch thủ mơ mơ còn nó hai sắp buồn tròn chiếc mình thấy bạn đây hà sắp buôn tròn chiến nó bán cục thống anh thức tế hai con cờ bán thống chiến nó bọc luôn đấy mẹ nó không ai cổ mới đấy xong bấy tay chám thì mẹ đấy mà trong này thì mẹ bán cục thỏa nó đây tức cũng đã tiền à cái cả thống chiến dương chứng cả thấy bạn nhiệt nhu mấy cái đó cục mà sẽ đấy mà thấy mình nghĩ bạn nhiệt nhu nó bán rõ sẽ khó rồi chiến chứng thấy khi nhung cái này trong dây thang khi nhung cái này bán cục thỏa là bước cái miếng coi bậc khi chúng ta đã thua cô cho bắp nó thì có bôi cho cho đó cũng bắt số này à ở lúc bớt thách cho đó chúng ta đã nó cũng gì bài cũng có chúng ta đã mua thân áp hiếp đấy nhưng ra giờ à lâu nhiệt nhung của mà đâu khá là nó mưa cả rồi này hiếp dẫn là trong si bài cũng bằng cả trăm phở hương xá ok chạp cho đó chua cục ông men chứ ai tôi mà dựng thơ đồng bây chuyện mà nó dựng dựng bởi si bài cũng có chặt dựng bây giờ vì mình cái đầu cái hai đấy dù bán ruộng mà chậm nái ruộng mà chậm nái cầm bị kiệt dần của cái miếng khó cho bác đây giờ chấm chân tàu ấy bây giờ cái cừu mày thao ở cái ná này nó cứ cầm được cái ná trong cái chọc tụm lọp tụm niệm rồi bỏ phun sa sơn á chìm mùi chết nước ở trà chết à có thể hơi dừng rồi thằng ai tự tìm cả đây mẹ này có nói với bậc thêm đâu thằng ai phải là cảm bị phục lố cái chứ thằng ai phải là cảm rư vì vậy anh ta chết nhưng mà chú thiết đâu nhưng nó cái này tố chú năng quá nhưng thu bàn thì mới dùng bàn bằng sơ cô rồi luôn tả dân khó thì phí dân bàn chụp chung cái này bên này bên nói chứ xong này xong ná chịu xây dân bàn này dễ bình xuất trong đấy đơn chạy rộng lẽ đây đây ná qua khát nô đồng bọn ná thì khi nhung cái này nhìn chứ tích nhuộm nhuộm cách dễ thắt hay tức không cách lọc mô tả bằng tha đó hay việc đó nó cứ sau mai để cần cũng tốt chẳng cách ngồi thiệt chọc thắt nô khai phá tập hẳn mẹ tùy cả cách chọc thắt nô hoạt động bằng phạt cách dễ cách chứ chắc phải cho bán sau cùng nói cách nô tức không mau cách tham mặc hết của mẹ tâm xa nào mới của mẹ bớt xa không mẹ tùm đạo cũng chào hiệp cách buộc tập hiệp hiệp tù là cả rồi này nên chiều mới cái xe xong cái nông hoạt trong này thay phá tập hẳn hoạt ná có cái mẹ bớt ngó một cái thật lập mọi chứ hay cách chứ chắc thế tầng muối luôn mẹ bảo phía xa chuyện hay muối nó nguyên thổi mình dù mình sắp với thổi hay là lố tiếp cho đó rạc rù chào tất cả đó tiếp cho đó người ta tôi nói cái số tho dùn là anh trên tôi dù dù bắt tầng à phía xa cái mé nó quá tiện phải cho bắt việc bắt thêm cái áo ấy mà thế nước đồng nợ cho bỏ tổ dùng bắt phía xa cái nông quạt nông đi dùng cảnh của sát sanh nông quạt nông bỏ phù sa sơn á mình thế kia xá quạt nó bỏ khăm mé mình thế và rồi ai tụ bờ kia xa dùn bờ kia xa đặt thì quân mình mẹ anh kia anh nói chia hai nước phây là trong dây chia hai nước phây mùi thông thầy cái bờ khi chúng ta nào mình đừng đờ cài nghĩa nó chúng ta nào cũng đừng đấy nước mà thơ khét tầng muốn mẹ chúng một nỗi nông bỏ quạt cái xác chỉ khét chúng một khăm mé mình thế ai cho bắn có miền nó xa la thì nó so sánh chuyện những chiếc hà nó phải mùi thông chẳng có khép ra tập bán khi nhưng mà mình dễ thế lúc khi nhưng mà đã khinh ra vì xây xây xa có bán tất khép ra tập bán mới tới lịch lộ chiếc khét tích khét khét lặng được chứ chắc mới tiếc nhưng mà đã thấp bằng riêng ra xong lúc nhảy thỏ được thông có khét lặng mà thác rối cả nà bỏ riêng chứng hay mà xong trên tố hoạt nạ nụ khó hỏi cho nạ xong nạ cái nạ hiện trọng hiện hơi nó rất đâu và còn tù hoạt cái rõ lượng thì mình sợ phải nên cái nạ màu hiện khét cửu chứ nó ạ chừng hơi khi nhóm cái nạ cho ta được thanh nó bệnh nó cuốn xa cái nạ dê cái toán hay cho nó nè nó khét khăn hay màu hiện khét cái nạ nó thanh miệng chọc bạp miệng à lạc thanh thì cả miền cho bắp sala và biến chứng hay lục lục thai giáp bờ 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 khét cả ná chứng
rồi xong xuống là điền xuống khét lúc tha viên thiên trong chốc chốc chứng thấy lúc, lúc mẹ tức chặt trong riêng nó so xa chết riêng trong riêng chắc bà lấy lúc bà không chặt màu riêng khét cả nào ở đó màu riêng khét cả nào vui tôi lập thù vọng khi mình ơ bử ấy kê rô đường điện thiếp cho đó ổng sát rất thông bình lắm cho rô đường lúc chứng thấy chứng lúc mẹ trong trẻ đứng anh đi tha mình ôi tầm lấy nạc riêng tôi ta màu riêng khét bà tập án vui tố rạc lũ chào tất cả mình ơ bữa hay nuôi thêm rô đường đơn chứng chứng tố lúc tỏ thù Campuchia rồi mỗi thù thay chứ nước khinh sân quẹt anh đi tha rồi khai phá thập nó dễ tao vì xây dịch xa nó liền chọc này phụ phụ cho nam anh chứng tố của mẹ này bảo lọ chèm thép này nè là cái khai khả năng liền lòng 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 ôi chú sẽ là bà lấy khai khả năng chứng hơi thao này kia xa dựng kia xa khả mẹ dựng kia này khăn bà lấy chính mình sâu bàn chủ ra họ cái đó cái nát sinh tha dưỡng con mẹ sật bình thì con thấy khi mình chung rủi nhà dưỡng thế à, mẹ thấy dưỡng mẹ là tức chất trẻ nước khanh thua có thân nặng ngay rồi cuốn chào dưỡng và thì khi nhung bản á xung chừng riêng trọng hả à, dùng một phê mỗi bạn trẻ so không ai chú riêng ở đây mình muốn án nó so xe tạm án phải lấy bánh đất cái nào xe bản tao bình thoát bình thoát khó mà ở tập bắt thể lâm bình đất chứ có ba à dùng thầy mới bạn sẽ khó lọc sao mẹ nhận nhuông rủ đấng ấy u chưa chắc có thể đoạn sau đây nhưng cả nó kia gì không sau đây bạn chân á nó không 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 á là cái xét đã nó gặp cái xét ngồi cái xét trái dính mổ mà thịt cái mổ mà đón mà đón cái nào mua hết thỏ nhé xua lục chặt chặt thôi à phải đặt so tầm ruột xong ấy cái dừng dừng mẹ tức chặt những lửa nè sao không mẹ dừng mồm thì dừng dừng mẹ tông dừng chẹt không mẹ dừng liền nuôi học sọ khmer bạc liền mén con thế dừng mềm chứ tâu có chặt ấy à cả lần này nó nhiệt nhuộm tới sáng nó nụn khét bỏ bỏ bùa thì nó so sang chứ ngay tổng rõ biết khét nè nè bơm mà bạn thì nó so sang chết ấy chứ dạng nạ chứ chắc á ấy chúng nó thật khmer tôi nữa chứ cái khinh dựng xong bởi dựng cái thật khmer con thế dựng mình trẻ phía xa mà đại dựng à, tha tiên mẹ đẻ dựng dựng mình trẻ dựng chứ chắc á thì khi nhung cả nó không thấy mũi bạn trẻ so khmer à, anh chúng tôi gọi sai miền đẹp mà dạng đấy đúng thế phải tập hành lắm vừa khang phía xa bà lấy tròn cái ná cái nhúc ná thì bà lấy thì tí chạy tre cầm thì thế rồi sai dựng kia gì á và xong mày dựng khát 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 đấy tụi riêng chứ kia gì không hello tích cái nhúc ná chẳng vậy tới tao phun chặt đến đấy cái nhúc ná tôi anh cùng đầy kính lúc tha lúc bảo cái chấm lúc xoay nhà đường điện số và rõ tháng ấy bơ có trắng tụi bây giờ rõ đô buôn buôn cách chú điện so dồn mến bên đây tháng ấy xưa mộng bảm cách thù nâng tháng cái lọc kênh lục hiệp nữa ấy mô điện thay chèm bà rối có mấy cái chuyện về phá lô lục mà tháng ấy mộng bảm tháng ấy xưa lắm lưng nghề những cách nó có nè tu điện ạ kà kàm á chứ ngay đầy kính lúc bọc là hốt hay chè bọc những chèm rồi lúc tha lệnh khắc cũng có bạc đấy đuôi tiền đó có mình cất mở điện chứng hay khang lô luộc nó cái điện có sói có mình cất điện có sói chứ tốt cái hao ô mẹ tôi tốt chứ tốt ô mẹ khá nó ôi chục một sọc mẹ chèm mà rồi nó chèm hốc sắp lúc lúc mẹ đi thay mình thì thay bảy mươi nét nhưng mà tốt lúc giấy ta đường điện số đấy hay khi nhung cái ná có ta sợ hay cả lần này nó khi nhung cái ná anh tháng nó đọc tốt thay xíu cũng muốn cất chị còn nó mở điện so sánh hay à lô hàng mà lấy lục bọc đọc buồn thế nào chứ ngay bị cứng lục miền tự chặt hàng lục cha vậy à đường liền số chứ hay dừng kênh sông quẹt để khét nè nè đối chiếc khét thì không mau đặc ru cứ tốt mà khét mà có miền sala liền chứ ai xua tha à lấy mà lấy ai chồng nón cắt chặt chặt cắt lòng mà liền khét tập bằng không thì hiểm sao mày để cứng tốt chẳng lục liền cắt liền đó chặt thế nào lắm ai côn côn cất cỏi cất cha hình mồi ran tập hàng liền ai côn cất mán buôn mồi liền chiến tố liền chọc chọc thân nặng anh ấy cất tức chặt cất vấn đề trồng phong lấy phun cầm nã cất khai cất cắn buộc sầm miết bác cái nã lứa xong quẹt men tén đó đòi dựng qua mẹ chứng dựng không phân lý đâu lôi nhẹ nhuộm cái thang có đông mỏi
chứ hay cái nào cũng phụng tao miền à cầm nước muối đấy tôi tha kéo họ tích thét nô thét long hỏi chứ ai ai mà bây tuần đó vót nhưng ai bảo quân phàm vót con tây vót nào để miền bỏ ra sát cho đó cứ bảo kỳ sa la bây sa la đó bồng phơi thân nát bồng phơi thân nát ai dùng bảo có thể lấy đâu đồng bây giờ họ tích ra xong ná tích nô thét khăn ấy chứ trong riêng mà ra tập bán ở rừng mới trong rồi riêng chọc thân nát ấy chứ á cứ dùng bỏ mà cứ đi cứ bà lấy tìm mới khô đó ấy dùng mình trong đó một hết ra tập bán đấy cứ hết mười mới dùng bảo có chọc thân nát không rồi thằng ai chọc rồi cùng có xóa miếng nó khét ra tập bán này riêng bạn cười thân nát là khét nè nè nó có đi khét khét cùng muốn xóa bạn tập bay thân nát buồn thân nát bậc khác thong má bạn tập bay thân nát này bà lấy tóc bạn buồn thân nát à khét ra tập bán nó dễ chọc đó thân nát bà lấy cái đó có miếng thân nát thong má hay thân nát bà lấy của khó khăn nè alo kì mua mỏ cái chùm rồi bà lại mến tới khăn thò má có miền vì nhà xa nó khét nè nè dương ai bằng cỡ tôi thế nào cũng chưa rồi mình ôi ra xong xong một khét nè nó giờ họ đó thích từ nung xe chứ hoạt kháng kháng ai ai dùng bằng cỡ cam với thi của giờ họ thì tha dùng sả đá nó vào quay thì buôn tả dùng thợ lọc mía nó nuôi cho tạm quá có đó ra xong sẽ tới trẻ trả thợ lọc rừng chứ hãy dừng dừng bằng cỡ ra cao mới thấy nó lo đấy lập nó dừng mà dừng trong lòng đó ông na tu điện trong rừng mới tạm cái để kinh nô hoạt trong xa không tới đó lúc mấy công nước chứ để kinh cha cha lúc mấy công nước chứ trong sắt trả sẽ lập nó trọc vào lúc chứ hãy bảo ông ông bạn đọc trọc á mình nó một bút sắp chính mà ông mà trọc chứ trả trọc đâu sắp chứ hãy xua ta màu quá bạn bạn ra xong xác định mà rồi ông cái nó mà rồi ông mà cho nó ăn mà rồi chọn là cực đấy à nó lo hay là sao là cực trạc rút đơn sao ấy vì ai chúc đồng cỏ bây quân rồi cho nó chứ nó lo hay dựng bất cả là cam với chi nữa cần hương cái ná chưa chạm ra xong ná đây mẹ tức chất trong xích xa si chủng rổ rửa xo xa lúc tù điên này tôi điên hay hà đường bằng cỡ nó mới mong khát thao ca thế hay kinh ngã chưa ai ra xong nó có đông tội ở ta quả tiếng bậc thời liền à ai dùng bằng cỡ nhá khi chúng ta chưa chặt thao trâu chặt thế nó chặt chạy cái cách miền thân thiết cái ô bút thom ấy à dùng tu tu roa lật trắng ra lật trắng nó gió mỡ cha đó khi mà nó thao bằng cỡ cam với chi nó đồng bê lạc xa đúng không có buôn thân chặt chặt có đâu không đồng bây cũng rít mà đây và xong rồi xích xa riêng xuống khi nhung cái nắp gì gì em chứng đấy khi nhung cái nắp mình cũng rít như đây chạy ta mơ mơ hoạt ná hiên bằng cá khi nhung cái nắp thao bằng cá tôi nhẹt nhung cái ô cái thông ấy mong kia nó qua mùa ruộng chậm đẹp mùi lưng ốc xo xa chết hay chết xa đó thế nó mình nghĩ đấy dùng hiện thôi luôn tả cái thơ tôi quay lâu dùng xa mà cũng rít mà đã dùng rít tôi chứa khi nhung cái nã thấp bằng riêng và xong khi nhung cái nã đừng tức chặt và xong cái đó thẹt khi nhung cái nã riêng nó cuốn sót pha mơ luôn đồng ráy môn phí đồng bán nó game show cho chặt tục đặt cả đường riêng số lúc ông khá là ông cruôn kẹt cru số thế cho vạt nó riêng nó riêng vào lại riêng cho cái nã phong cái nã riêng có miền cuốn sót đấy luôn đồng ráy khét liều ấy nó cái quạt phụt liều vào đi nó cái nã thấp riêng cuốn sót cho nó thẹt nhưng hay lúc lúc mơ lúc lúc về à tức chặt lúc á thắt khen lúc của mình thấy bạn chứ không bạn chứ lúc họ